Il y a comme un air de vacances chez Lidl. Salut la compagnie, nouvelle semaine, nouveau catalogue Lidl, avec les arrivages du jeudi 24 au mardi 29 avril 2025. À partir du jeudi 24 avril, et si le temps le permet, vous allez officiellement pouvoir lancer la saison des barbecues, puisque Lidl nous proposera une large sélection, avec son four à pizza pour barbecue, poêle à griller ou plaque à grill et plat de service, accessoires pour barbecue, et bien sûr le barbecue à gaz de brûleurs ou le barbecue baril à charbon de bois. Et pendant que ça cuit, jetez donc un œil aux offres flash sur les plantes et les fleurs Lidl. Sinon, si vous souhaitez vous remettre en forme avant l'été, il y aura de quoi faire puisque Lidl nous proposera ses vêtements de sport et sandales de randonnée. Les amateurs de camping vont être ravis avec un gros arrivage qui débarquera en magasin ce jeudi 24 avril, auvent de voiture, touches de camping, jerrycan, cuvette ou seau pliable, tente, matelas gonflables, glacière électrique, table et chaises de camping, réchaud ou lampe de camping à gaz, et même un barbecue valise au charbon de bois. Avec tout ça, c'est plus du camping, mais un 5 étoiles sur roulette sans le room service et avec les moustiques en bonus. Lundi 28 avril, Lidl proposera un arrivage Jardinage Parkside avec comme outil star le nettoyeur haute pression qui sera accompagné de divers accessoires. Sinon, il y aura également des décorations et aménagements pour le jardin. On enchaînera avec quelques produits bien-être et d'hygiène de la gamme Silvercrest. Et toujours ce lundi 28 avril, Lidl mettra aussi en rayon sa nouvelle collection de vêtements d'été. Enfin, on terminera avec les promotions de la boutique en ligne Lidl, avec des loisirs aquatiques, mobilier de jardin et électroménager pour la cuisine. Voilà le programme, alors installez-vous confortablement et comme d'habitude, n'hésitez pas à laisser un petit pouce en l'air sous cette vidéo et surtout à vous abonner gratuitement à la chaîne pour ne pas rater les prochains arrivages. Nous on se retrouve très vite et d'ici là, portez-vous bien, bon visionnage!
Merci d'avoir regardé la vidéo, n'hésitez pas à laisser un commentaire, un petit pouce en l'air et à vous abonner. Quant à moi, je vous dis à la prochaine. Ciao ciao!